sinn de Charel Weiler, ech hunn 38 Joer, ech si Buergermeeschter zu Dikrech an Deputéierte fir den Norden. Bon, ech wollt ëmmer kucken, datt ech aktiv de Leit op iergendeng Aart a Weis kann hëllefen. Dat konnt ech als Affekot, well d'Leit mat Problemer bei mech komm sinn a ech gekuckt hunn, Léisungen op hir Problemer ze fannen. Ech kann dat och elo an der Politik, wou ech konkret ka probéieren, d'Liewe vun de Leit ze verbesseren mat verschidden Entscheedungen, déi mer huelen. A voilà, do, dat mécht mer ganz vill Spaass. Fir wéi eng Wäerter ech astinn, dat sinn déi Wäerter, déi ech vun doheem mat op de Wee krut, solidaresch sinn mat deenen, deenen et net gutt geet, tolerant sinn, aner Meenungen akzeptéieren an och éierlech sinn, well ech mengen, datt een nëmme mat Éierlechkeet am Liewe wäit kënnt. Ech mengen, datt positiv ass, datt net nëmmen ech, mee och ganz vill aner Jonker an d'Politik elo ee Mandat kruten, souwuel lokal wéi national. Dat bréngt der Politik Frësch Loft, soen ech mol, nei Iddien. An dat ass wichteg, datt mer déi nei Iddie mat der Experienz vun der eelerer Generatioun kombinéiere kënne fir Léisungen op d'Problemer, déi mer am Land hunn, ze fannen. Dräi Wierder, déi mech als Politiker beschreiwen, boah, do géif ech soen, zilstrebeg, pragmatesch a léisungsorientéiert.